Рузман къо гӀидалъул къо буго. Аллагьас гьеб бусурбабазе гьабун буго. Ва гьебги жинде бакъ баккараб бищун хирияб къо буго. Гьеб къоялъ Адам вижана ва гьеб къоялъ алжаналда жанивеги лъугьинавуна. Гьеб къоялъ гьениса къватӀивеги лъугьинавуна. Гьеб къоги гьаб умматалъе хас гьабураб буго ва гьеб къоялдаги Аллагьас гӀадамал тӀоритӀана. Рузман къоялъги цо сагӀат, ай цо заман буго. Гьеб сагӀаталде как балев бусурманав чи данде кканани, Аллагьасдасан лъикӀлъи гьарулев, Аллагьас гьесие гьеб кьечӀого толаро. Ва гьаб къоялъулги адабал руго бусурманав чиясе гьелда тӀадчӀей гьабизе рекъарал. Гьездасанги ккола чордей. Аварагас абун букӀиналъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рузман къоялъ чордезе щибав балугъав чиясда тӀадаб буго. Берцинаб махӀ бахъинабиги, сивак бахъиги, расалда нах бахинги, бищун лъикӀаб ва бищун берцинаб ретӀел ретӀин. Рузман какалде хехго ин. Как балел гӀадамазе гьезул гарбалги мехьун зарал гьабичӀого тей. Ва гьел рикь-рикьизабичӀого тейги. Суратул Кагьф цӀали. Жаваб гьабулеб сагӀат, ай заман тӀалаб гьаби. Ва гьеб заманалъулги бищун кьучӀаб кӀиго рагӀи буго. ТӀоцебесеб, рузман къоялъул ахирисеб сагӀаталъ бакъ бехиналде цебе. КӀиабилеб, хутӀба гьабизе байбихьаралдаса как бан лъугӀизегӀан. Аварагасде салат гӀемер битӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рузман къоялъги ва гьелъул сордоялъги. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Нужеца диде салат гӀемер битӀе рузман къоялъги ва рузман сордоялъги. Диде цо нухалъ салат битӀарав чиясде Аллагьас 10 нухалъ салат битӀула».